Kardom don marli pini karbing lorat phan lili kapasani ponji polam the bangke Garo Hill Autonomous District Council along non ke labangso a council mate Garo Hill Autonomous District Council along ke non tribal tumke bujok long lila lapen election tami thodo long lilo pasi pasani pon la asi raso potha kedai pon thepot churo parpik la lapen netame karbi lapen tribal penak pasi Garo Hill Autonomous District Council atau apa tami churo parpik la raso taksi Karbing Autonomous Council along tami Garo Hill Autonomous District Council along ason pangpar tamra ilutum a District Council along tami ason claim ason teh misenji posisi mathala lapen ni lihat kali lah kape katum tamat halo lapen inglong su tribal teman ke mathalo lapen Karbing long nang kedun inglong su teman ke lason sama thapo lang nam lo pulote itum Karbing long ardo long ke kecil ke biasa dopik mati non tribal aso dopik lo aso pasi itu malong ta tribal tum terle bujok long lapen council election tami thurlong chat pasan te mesanji lason leklam hai le puti itum prekelong jita media adela lasi itum yosi thurun develop lote lage tribal mate ingno so tumsi dake council cari po lapen ajar sai tami itum klempon empo lapen te itum hempek le hangi pastami aja komando kopo Garo Hill Autonomous District Council longke hadake tribal aso tumsi election man thurlong po lapente votam jok long po keci ki biasa tumke election thurlong elo lapente vota pilong elo beserak ceparai pon asa pasi nileding sampit lo lapen labangso alampar julong apot itame Karbing norat phan kapasani kangtung asa pasi ni tami video salam lo Karbing long kethe geding atum hatame nilidun lo asinon name di klik ke par elo poi phetame ana matoro dakpen BP ya party tum chahe triat pate asam malong rilong ka tum cari pon po lasi itum Karbing long tame Garo Hill Autonomous District Council long ason mone ami isi klik ke bangke ason le claim hai ason te mesenji posini le mathadam lo athemai le tum malong rilong ka jokta michini lo kece ki besto pe dakke ke onai pati bengli bihari atum dopik lo mone ami isi klik ke bangke karbi apen long so tum terle election thorlong lapen hojok long posante mesenji Garo Hill Autonomous District Council tum tami aning chikirla lo lapen hendak tami non ke lang tum matha chikirla pen ditum ignon tum tet se dakke hojok long nangji lapen te election tami thorlong nangji pu haltum akemang pen rapang chun der la ase tum Karbing long tami ason le lempon hai posante mesenji asam long ke non ke election tami par elo poi phet tami atum chehai thidat pote Karbing long tami lason assembly long ni don hai posante mesenji lapente ilutum tami aso aphak chun lo pote ke mesana thak silong ji lapen inglong rat mate karbi atum ke ason san ke hanglo athemai tum ke kichi ke biaso tum pen ke durap tur ke thek the hala tum ke kere sara khai pena lasinon tami ang tan pen bang bom si du lo lapen non tami PGR along ni long ke aron frequency ke to sai dilo atum tami ang tan pe sige bang lo tasi atum tami ke plongji puke aja kong to lo ada ke dolong le pasi tok ang lo poi phet tami itum chuplong hai he tasi muneng council election ha ke Karbi ino sotum terle bujok lo lapen election thorlong posante ning sampiji lapen itum son claim hai lo puti ilutum akar inai hemprek pati article 244 eta kichon de jang ring hetan dulo tasini li pini Karbing long rat phan kapacini kangtung apartami Karbing long KSC CM Dr. Tulran Monghang lapen di MP atum apantami meri kachino ridin kangtung lam thebangke Garo Hills Autonomous District Council along ason itum Karbing long ta lason cerai pon dia posante itum tami Karbi Rapeng long aso tumke
มีสัญญาประสิทธิ์เห็นเป็นมาทัดดำโลแล้วสิอิเล็กชันเกดำบอมปวางบอมปอปอยเพตามีอิเลตุมการเบคให้ตุมแกเจกิเบสตุมเป็นดราเปตเฮกเทเจกิเบอสตุมตามีบางนะปอยเพตามีอิเลตุมระดับเกดูกที่ทิปอาจจะของบางพิพิธนังจีแล้วเกวุตรไอดีแล้วเป็นอิเล็กชันวุฒิจ็อกแล้วเป็นkaprek sarkar pe nakli abara sai tambi people bidya nangji pusin ni hen pe matha damlo atema la hayang si bidya lo pulte ba ke ke do ke thir thir pan chiri bompo longli phelang nam po lapen ang tan tan dame akorte murti phan chehang bompo dak piso somi an po asmar chan po lapen partame ani ke dingote el to makarbi atoma long le tame nam dat po itum karbi han tambe ciri silong le nampote laga silak nisi tum ke pin choji poi phetame ke che ki beso tum ke taxe reset atum ke alak tamil atum ke nam tum tum kar bihan at ke tum nam prote lak ni edim thal tum ke lak pholak pherak pijat po ase tum kar bitum ke kilo ma khe bana atum long so bana ko se itum tame ke si kile ke hot ke itum karbi la peng long asutum dia le election thor lo la pen wojok long posan te me sanji posini di matha dam lo la pen ni li ponjot kare la karbi tum an ke la san se matha lo asiri tum long ri long ke chiki bis tum wang pik lo la pen dok pik lo asi ke ong nai pote la ke binguli la pen bihare ke tum dok pik lo asi pini ni li karbi norat phan pachini pon kan tum lam the bang ke Garo Hill autonomous district council long ke amai thang tum sinon ke election tami thulong lo la pen vota me jok long chot lo ada non tribal mate kichi ke bi asutum ke bojolong elo tapente election tame thulong elo asub tak si pini nile karbi ngora phantami achini pon lo basi pini video bang ke ni la pansi than pon jol lo morne ka prek lang ko tong tuna tumi thang me kardom